sabanda kodwa umkhumbuzikelo kodwa masithini na ilanga nalo iqhatsabuzi ndiyasama usinga nenyosi yangahleka ndayazi uba kwaXhosa sibenza sibutya ndiphuphe idlaka likatata nesiginqa lidama amazuthi uyagodola bethwala ilihleli ithongo nalamanxebana sisitade mhlabe wona wadaphola imali elithonsisa ihlwini kaloku lamela ndandimhlabe ngandandiyifaka ityhefu yonyuka ngokufikana ugqithe kum lo sisiko lesithathu bethulo wabonisa njengeqelo umolo makhelwane ndavuma wathi lo wandenza le nto ndiyamzondi neminqweno yoba ndimfake ebhotileni ndimbukile panishekile iminyaka emithathu bethula ugqiba kwakho wathetha lo sisi lamazwi andikazwanga usibamba ndazintsha inyembezekazi ngoba enjenjeyana lasisindimi ingqondo icika edakeni akunani uzowapholisa uba wamanxebana umpumakolo livuka inkomo yobuthongo ayikho nilibeleza isyolo inkomo eweli idinga abahlinzi nosele ibetheleka kayotsho ulide ntoni kodwa ithongo likatata lilihlelo uyampompoza umthombo ezantsi edlakeni lakhe kubantu amathambo ndiva kum ewe abantu akothi ndayazi uba inkomo ayiseko ngasekhohlo liqela lemfene limane lithonsisa ihlwili yandile izulu mantakota inqanda impahla emvutshela emathumba ntaka izulu liyadlala emthatha ndithethe uba ngumnqondo omcesi bayathontelana uyamangcwabeni inene bethu ningobela imhlopha lide lidlule yayingezo njongo zami into yoba ndimhlabela sisikum kogqoba intando kamtyholi inqa ingena ngentlontsho ndithethe into yoba into iqala kancinci uqaphelo sekwaphula balandeli bamkhala nam ndikhaphela ndikwazi undishiya ngasemva ndiyayeko siyazi ntoqondo umhlolo baphumalelithi ukufa kusesiko bayaxoka bathethe into yoba abafazi besi bajikela ngasemva 2015 utata watshaba ndikhumbula kakuhle kwayiphi inyanga bamdubule enhloko katata umphulaphuli khawube nombono imbumbulu ezintathu enhloko ubuchopho besengaphambili badibane egazi ndandingamazi banguye lo ndamkelele ngamanzi hayibo utata undishiyile ngolu hlobo lo mbono usazinzile kum engqondweni limane lithonsisa ihlwili